Buenos días, licenciado Luis Fernando Pintado. Buenos días, compañeros y compañeras. Nosotros vamos a presentar el trabajo de corrientes filosóficas. Los integrantes de este grupo son Lady Francisca Angamarca, Noralma Mireya Angamarca, Rosa Belén Proa, Carmen Andrea Curipoma y Marco Antonio Angamarca. Para este siguiente video hemos escogido la cascada de San Francisco, que se encuentra ubicada a unos 45 minutos de la parroquia Gualel. Hemos escogido este lugar ya que representa uno de los lugares turísticos de la parroquia. Es muy conocida por los habitantes de este sector como también por los foráneos, ya que en este lugar se realizan diversas actividades. Una de ellas es el carnaval, que se festeja todos los años. El día sábado 1 de junio, mis compañeras Lady, Noralma, Rosa y Carmen a las 9 de la mañana salieron desde la parroquia Gualel hacia el barrio San Francisco. Nosotros escogimos este fin de semana ya que el clima nos ayudaba para realizar esta actividad. Así que la hora de concentración en el barrio San Francisco fue cerca de las 11 de la mañana. A esos instantes nos dirigimos hacia la cascada y pudimos realizar esa actividad. La cascada en sí mide aproximadamente unos 80 metros. El agua cristalina que posee esta cascada proviene desde el cerro de Salvío. Y pues bueno, con esta breve explicación continuamos. Vamos a ver el siguiente video que realizamos. Espero que sea de su agrado y sepan disculpar algunos errores que se puede ver en el video. Hola, buenos días. Bueno, ya hemos caminado como hora y media desde Guadel hasta San Francisco. Nuestro grupo está conformado por Marco Angamarca, mi persona, Norma Angamarca y Yesenia Morocho, Rosa. Hola, buenos días. Hace como hora y media caminando desde Guadel hasta San Francisco. Ahorita ya estamos todos en el grupo. Nuestro grupo está conformado por Marco Angamarca, Lady Angamarca, Rosa Angamarca, Norma Angamarca y mi persona. En estos instantes vamos a ir allá a la cascada, así que todos para allá arriba. En breves instantes volando con ustedes. Hola, buenos días. Hace como hora y media caminando desde Gualel hasta San Francisco. Ahorita ya estamos todos en el grupo. Nuestro grupo está conformado por Marco Angamarca, Lady Angamarca, Rosa Angamarca, Norma Angamarca y mi persona. En estos instantes vamos a ir allá a la cascada, así que todos para allá arriba. En breves instantes volando con ustedes. Bueno, ahorita de nuevo ya estamos llegando en la cascada de San Francisco. El compañero Marco está llevando todos los implementos para escalar. Esta es. Ahora nos han estado acompañando unos borrillitos también. Oye, voy a iniciar de la de.
gusta ver también. Bueno, como pueden observar, bienvenidos a la cascada de San Francisco. Ahí están todos los integrantes del grupo. Bueno, ahora vamos con ellos para ver. Ahí están las fotos. Voy a parar y para tomar fotos. ¿Sí? Están yendo a ver. Como podemos ver, ahí están los implementos. Por ejemplo, ahí está. Se borra, Rosalí. Como podemos ver, ahí están los implementos, por ejemplo, los guantes, los cabos, los cascos, los chalecos y los cinturones. Bueno, aquí nuestros compañeros están ya poniéndose todos los implementos para escalar. ¿Cómo se llama? Cinturón. Bueno, ya estamos poniendo los implementos. Los primeros que vamos a descender en la cascada vamos a ser mi compañera Lady y mi persona. Como ven, ya estamos. Mi compañero Merper está ayudando a arrastrar a Lady. Este chaleco está con un pito de emergencia. Por si acaso nos queremos ahogar. Le llamamos a Marco que nos salve. Bueno, aquí estamos todos ya yendo para... ¡Uy, un barco! Bueno, aquí ya los compañeros ya están escalando con la ayuda del compañero Marco.
Puedes grabar mientras nos haces. ¿Ves? Mucha tecnología. Graba de cámara también. No voy a caer, ahorita ya me caí. Ay, te mataba. Ay, te mataba. Pues solo mi pie, ¿no? Es que voy a hacer algo que es al máximo, no me duele. Mira, acá ven. Acá. Ahí es hondo, ¿verdad? Ay, te mata la cola. Ahora sí, oye, mira, agua que se va. Ya se terminó. Bueno, aquí ya una compañera está terminando de... Ya, mucho. Bueno, ahora van a escalar mi compañera Andrea y Rosa. Esperemos que no le pase nada a él. Y que no griten duro. Como yo. Paremos, todavía no está. Ya es lo máximo ahí.
el celular. Quiero ir a hacer un yo grabando por acá. Bonito que y ha bajado yo por todo en chistes ahí. Pero parece como fuera cerquita, ¿no? Pero esa como más dura va a bajar un poquito.
No van a hablar. Yo pensé que te ibas a tomar fotos. Yo igual, yo ya Ya. A ver, espera primero para hablar después de las fotos. Tal vez a ver cuál es. Ahí está grabando. Y aquí mismo aplastas. Ajá, sí. Y ahí tampoco. Oh, también. Qué inteligente. A ver. A ver. Después de que escalamos. No es escalar, no se va a escalar, es subir, ¿verdad? Que descendimos la cascada. Corte 1, 2, 3. Después de que casi digo incendimos. ¿Cómo era? Descendimos, descendimos ya. Otra vez. Luego que descendimos la cascada, mi compañero Marco nos invitó a un rico almuerzo. Ahorita estamos disgustando. Sí, a las 3 estamos almorzando. Bueno, buen provecho, compañeros. Y ya regresamos en breves instantes. Despídense. Chao. Te cuido, Marco. Chao, digo, ¿qué dices? Bueno, pues ya es hora de ir. Me parece el carro. Así es. Venga desde su baratonazo. Bueno, pues ya está viniendo el carro que en donde van a ir las compañeras a Gualel. Vaya. Feos ahí ustedes hoy. Ay.